يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала Къуръан чу хьоахабаь болаш бола никъ, ал-истикъама, цу Даьла наькъа тӀа дӀанийсвалар. Из дӀанийсваларал совгӀа, цу Даьла наькъа тӀара ше дӀавига воаллаш долча саго, бусалба саго бахьанаш лехар, из дувцаш хьадоагӀаш дар вай. Цу хьакъехьа долаш дола белхагӀа ши болх хьоахабергба вай тахан, иншааллахӀ. Из ши болх Дала Къуръан чу бийца, Пайхамаро бийца, صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна хьо Даьла наькъа тӀа нийсвала воалле, цу бакъдолаш долча дина тӀа дӀанийсвенна, хьо чӀоагӀа а венна, хьо дӀалатта воалле, Пайхамаро аьннача беса, صلى الله عليه وسلم, ше волча хьатӀавенача ший асхьабех саг: «Я РасулаллахӀ, хьога мара аз хоаттаргдоацаш, Ӏа мара аз хаьттача сона дала жоп хургдоацаш, хьога мара цох жоп хургдоацаш долаш дола цхьа дика хӀама хьеха сона, Ӏа мара сога дувца йиш йоацаш, хьога мара хатта йиш йоацаш долаш дола дика дувца сона», аьнна аьлча, «قل آمنت بالله ثم استقم», аьлар-кх цунга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ДӀаала: «Аз иман диллад АллахӀаца». «АллахӀаца иман диллад аз» ала, багах дийна, из дӀааларал совгӀа, бусалба хиннав со аларал совгӀа, дӀаотта Даьла наькъа тӀа, дӀаотта, дӀанийсвале, бакъдолаш долча дина тӀа дӀаотта, аьлар цунга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из да, из деррига бусалба дин из да. ХӀана аьлча, деррига бусалба дин шин тӀа тӀалатт, цу шин деша тӀа. Багах Ӏа дӀаалари, хьай де дезар Ӏа кхоачашдари, хьай фу де деза, фу дита деза хьона хари, из да бусалба дин. Цу наькъа тӀа саг чӀоагӀвеш, нагахьа санна уж белхий цо дите, цу наькъа тӀара саг дӀавохаргволаш дола, цунна духьал долаш дола белхий хьоахадаьдар вай. Царех да, цу Даьла дина тӀа хьо чӀоагӀа а ваь, хьо дӀалоаттавеш долаш долча бахьанех да العزيمة والثبات. Хьо чӀоагӀа хилари айхьа хьадоладаьча хӀамангахь. Хьо чӀоагӀале йолаш хилари, решимости хьа дег чу. Решимость хила еза хьа, хьа дег чу. Из решимость хьа я а йоацаш, хьо дӀаволалой, вохаргва хьо. ХӀана аьлча, Дала зувргва хьо, халонца зувргва хьо, Дала зувргва хьо, кхерамца зувргва хьо, Дала зе йиш я хьо рузкъа эшадаларца, Дала зе йиш я хьо лазарца, Дала зе йиш я хьо вӀалла хьона дагахь хинна доацаш долаш дола хӀаманца. Зем тасса йиш я АллахӀо. Цу тӀа из الثبات العزيمة я, Пайхамаро чӀоагӀа терко яь хӀама да из, صلى الله عليه وسلم. Хьал Пайхамаро оалар йоах, Шаддад ибн Авса йоах: адамашта хьона дошо е, дото е. Хьал адамаша дошо е, дото е Ӏоадаьча хана, цох ганза яь, цох таро яь, дошогӀеи датогӀеи, цох шоай рузкъа даь, уж Ӏохайшача, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, оаш укх дуӀах шоашта ганз елаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. МалагӀа дуӀа да из? اللهم إني أسألك الثبات في الأمر. Хьа Веза хинна вола АллахӀ Даьла, хьогара дех аз укх белхагахь сай Ӏа со чӀоагӀвар. Укх белхагахь Ӏа со чӀоагӀвар. Хьай дина тӀа Ӏа со чӀоагӀвар дех аз хьогара. والعزيمة على الرشد, нийсача хӀаман тӀа чӀоагӀале Ӏа сона ялар дех аз хьогара, Везан Даьла. ХӀана аьлча, Ӏа ца елча яла йиш яц из цхьанне а. Ӏа мара чӀоагӀве йиш яц, сага хьаькъал тоъаргдац чӀоагӀвала. Сага денал тоъаргдац чӀоагӀа вала. Сага хьинар тоъаргдац чӀоагӀа вала. Хетам хет сага ший, цхьа хӀама йолча санна ма хетий сага. КӀеззига ший цхьа хӀама вӀаштӀехьадаьлча, ший цхьа куралле ма оттий саг, шийх цхьа хӀама хетта вул ма лой саг. ХӀана аьлча ший карагӀ из долаш санна хеташ, Даьла вица вале, шийх цхьа хӀама хетта вул-кх саг, цхьаккха воацаш волаш вола саг. Цу тӀа пайхамаро даиман АллахӀагара дийха хӀамаш да уж. اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Йоах цхьаькха дуӀангахь пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамарал дикагӀа вар мичав? Цул дикагӀа Даьла дина тӀа нийслургвар мичав? Цул дикагӀа бакъдолаш дола дин тӀа латтаргвар мичав? Цхьаькха вац из морг укх умматагахь. Е хьалхарча умматашка хинна вац цул везагӀа волаш цхьаькха пайхамар. Из хьашт хиннав-кх Даьлага дуӀа де: хьай везан Даьла, укх сай дегӀах тийша ма виталахь со, бӀаргногӀар тохача юкъа. Цхьан секунда яхар да из, везан Даьла, сайх тийша ма виталахь со. ХӀана аьлча ираз дайнад сага шийх тийша из вусе. Ираз дайнад цунна. Хало хьатӀа ма енге вийха дӀавоал цу тайпа саг. Иштта хила мегаргвац бусалба саг. Бусалба саг мишта хила веза? Дог даиман АллахӀаца хотташ. Везан Даьла, Ӏа сох къахетам бой. Даькъала хургва со, везан Даьла. Везан Даьла, Ӏа сох гӀо доацаш Ӏа со вите. Висаваьнна ва со, везан Даьла, хьадар мара гӀо дац, хьадар мара орц дац. Ӏа мара чӀоагӀа варгвац, везан Даьла, укх дина тӀа яхаш, иштта хила веза бусалба саг. Хьал из да из. العزيمة яхар из да. العزيمة والثبات. Из да пайхамаро дийхар, صلى الله عليه وسلم. Шийна дийхад цо. Цу тӀехьа Даьлагара деха дезаш дола хӀамаш да уж. АллахӀо хьал хьона бӀаргадайта йиш я цхьадола хӀама. Хьо тӀакхача йиш я, масала, хьай бӀаргаца, хьай лергаца, хьай дегаца, Ӏайха хьийга долаш дола къинца, цхьа бакъдолаш дола хӀама тӀанийсвала йиш я хьо. Из фу яхар да хой хьона, тӀанийсвала йиш, тахкад Ӏа из, къахьийгад Ӏа. ХьабӀаргадайнад хьона из, хьакхаьчад хьога из бакъдолаш дола хӀама, хьабӀаргадайнад хьона. Из хьо, аз тахкад, со бакъдар дена тахка ва, сона дайзад бакъдар Ӏа аьлча доаллаш ма дац. Из бакъдар хьаийца, из хьабеделла, из бакъдолаш дола хӀама хьо из дӀадахьа велча, сабар эш хьона. Тавфикъ эш хьона АллахӀагара. АллахӀо хьо чӀоагӀа ца вой, бакъдолаш дола дина тӀа. Сахьат дац хьона хьо цу тӀера дӀавала. Хийла саг ва укх дунен чу хьал боккхий дийшача нахах. Хийла хьал дийша волаш, Ӏилма долаш, дукха хӀама дагахь ховш. Керастал даь, дин дита-дита дӀаваха. Вай заманга дукха хиннад шоана цу тайпа хӀамаш. Дийша саг вий, доктор шариатских наук волаш вола саг, керастал даь, аз дитад бусалба дин аьнна дӀаваха. Моттигаш я дукха. Цу тӀехьа сага эггара чӀоагӀа кхера везаш дола хӀама из да. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون яхаш, хӀара пӀаьраска дийнахьа Дала вайга кердадоагӀаш долаш дола аят. Хьай веза Даьла, Даьлах хьай иман дилла долаш дола нах, йоах АллахӀо, йоах. Хьай иман дилла долаш дола нах кхералаш АллахӀа, йоах, кхера дезаш беш. Шо довлане даа ма довлалаш, йоах. Шоашка валар ма дайталаш, йоах, шо бусалба долаш мара, йоах Дала. Суфьян Саври цхьан дийнахьа велхаш ваьгӀав, велхаш. Суфьян Саври укх уммата эггара лакхера Ӏалимнахах Ӏалим саг ва Суфьян Саври. Велхаш ваьгӀав из. Шийга валар денача хана, цамогаш ший волча хана, кӀалвиса ший волча хана. Я Суфьян, аьннад цунга цун гонахьарча новкъосташа, айхьа даьча къиношта тӀехьа велхаш ва хьо, аьнна. Укх дунен чу дийна цӀена Даьла лай ма вар хьо. Велхача, аьннад Суфьян Саврис. ХӀаьта кхер со, аьннад, сай дӀакхалхалехь АллахӀо сайна денна долаш дола тавхьид сайгара дӀаэцар кхер со. АллахӀ цаӀ вар сай дег тӀара дӀадаккхар кхер со, яхаш, велхаш ваьгӀав Суфьян Саври. Вайна вал шек мичад дийна, вайна 100% вай ялсмале гӀоргда мотташ ма дий вай. 100% аж леладу, тхо дӀачудугаргда яхаш. Хьанах кога а дехка дӀачудугаргда тхо, йоах, ялсмале. Цхьа аж лела хьехамаш деш. Укх маьждиге хьачуухаш баккха цхьаболаш бола нах, цу мажлисашка Ӏохувшаш. Хьанах даь тхо устазаш дийна ялсмале дугаргда, къематди хургдац тхона. Къематди хургдац тхона яхаш. Шо каша чу барт хоаттам долча хана тхона хьалхара барт хоаттам дӀалургба яхаш. Е масала дийна къематдийнахьа мел хургйолаш йола халонаш пайхамаро мел хала йийцай уж. Ше кхера а кхераш Даьлах. Пайхамар мел волаш вола пайхамар кхера а кхераш, Даьлага хьесталуш долаш дола ди да из, къематди. ЧӀоагӀа унзара ха я из, къематди яхар. Дукха халонаш хургья цунгахь. Шо къематдийнахьа махьшаре латтача хана тхо тхьайса дӀададда. Аьннад тхога, тха устазаша хьааьннад тхога, ялсмале хьасомадаларгда, йоах. ТӀаккха ялсмале бахача наха царна дувцаш дахаргда тхо, йоах, фу хилар шоана къематдийнахьа, фу дар цига чу, яхаш. Ялсмале оаш хьадувцарах ховргда тхона из, йоах. Ховргда хьо лалсе. Хьога из дувцар лалсе. Из динца бегаш беш хилац иштта. ХӀана аьлча ираз дайна нах ба уж. Царел ираз дайна ба уж-м, уж къамаьл деш бола нах бий, шоашка ладувгӀаш боагӀаш болча наха царна дош хетаре, царех царна нах хетаре, уж фаьлгаш дувцаргдар цар. ХӀана аьлча царна дош хетац шоай кӀал багӀаш болча наха. ХӀанз хьатӀаваьнна укхаза минбара чу хьехам беш латт со, масийтта шу, масех шу да-кх со шоана хьехам беш укхаза латт. Сай безам бар аз укхаза дӀадувцаш хилча, шоана сона дош хийтача дувцаргдац аз. ФуннагӀа аьлча шо мегаш дале, тӀаккха дувцаргда аз шуга сай безам бар. Но аз шуга лерхӀам лелабой, уж мо долаш дола эгӀораш аз шуга дувцаргдац. Из бахьанца наха дош ца хетар да из. ФуннагӀа аьлча мегаш болаш болча наха мара дувцац цу тайпа фаьлгаш. Иштта дац къематди. Пайхамар кхийрав цох, صلى الله عليه وسلم. Къематденах кхийрав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Эггара дикагӀа болаш бола укх лаьтта къонахий кхийраб. Цу тӀехьа лоравала веза бусалба саг цу хӀамах чӀоагӀа. Цу балхах болх ба цхьаькха хьона гонахьа латташ болаш бола нах во новкъостий хьахилар. Из хьо нийсача наькъа тӀера дӀавоаккхаш хӀама да из. Уж хьона гонахьа латташ болаш бола новкъостий нагахьа санна Далла мутӀахьа болаш, цӀена болаш бола Даьла лай уж бале, хьогӀа а дийна уж моргга хургва хьона. Нагахьа санна уж хьона гонахьа латташ бола новкъостий Ӏаьса болаш, хьо царна юкъе дийна да белая ворона аьле оал-кх эрсаша, из морг хьо хургва яхар бакъ дац хьона. ХӀана аьлча уж хьа новкъостий наркоманаш уж бале, хьо хьай наркоман хинна вале, масала, хьо цу хӀамах тоба даь, хьо хьацӀенвала воалле, валлахӀи, хьо цӀенлургвац хьона, тхьовра хьай хинна болаш бола уж Ӏаьса новкъостий Ӏа бутт ца бутте, хьо тоалургва яхар бакъ дац хьона. Тоавеннав со, меттавеннав со аьнна волаш вола саг, из толхаво воча новкъосташа. ХӀана аьлча шин хӀаман тӀа разный ши хӀама дий, шин направлени тӀа волаш вола ши саг, цу шиннех цаӀ шоллагӀчо яхача хьатӀавала везаш ва из, адамаш иштта кхеллад Дала. Из да из, дий хьона, хьона гонахьа латташ болаш бола нах, Ӏа хьайна хержа болаш бола новкъостий малаш ба хьажа веза хьо эггара хьалха. Нагахьа санна мегаш бола нах уж бале, цар мегаш вола саг хьаваргва, хӀана аьлча цар оамал хьаэцаргья Ӏа хьайна. Хьогахьа дика оамал яле, Ӏа царна дика оамал дӀалургья. Но шух цаӀ цхьа во оамал тӀа вале, е Ӏа из хьатӀаваккха везаргва хьай дикача оамал тӀа, е хьо дӀатӀаваха везаргва цунна воча оамал тӀа. Из бахьан долаш гонахьара нахага дукха, дий хьона, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, терко е аьннад: «المرء على دين خليله». Бусалба саг вий, ший новкъостий дина тӀа хургва из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «فلينظر أحدكم من يخالل». Шийна гонахьа болаш бола новкъостий бий, шийна доттагӀий малаш хержаб хьажа, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Шух хӀаравар вий, хьажалаш, йоах, шийна гонахьа болаш бола новкъостий малаш ба хьажалаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Из къематди фу ди да хьона аьлча, лакха волча Дала, из ди да из, зуламхочо, хӀа, укх дунен чу зулам даь волаш вола саг вий, цо, дий хьона, ший кулгашта цергаш еттаргья, йоах. Иштта хьалувцаш ший кулгашта цергаш еттаргья цо, йоах, дехке ваьнна. Даьллахь, ма доакъазло я-кх согара ер, яхаргда цо, йоах, кхоана къематдийнахьа. Ма йоккха доакъазло я-кх, ма чӀоагӀа даькъаза ваьннав-кх со. Даьллахь, дий хьона, Даьла Элчанца никъ лаьца балар аз, صلى الله عليه وسلم, дунен чу. Цунца никъ лаьца балар аз, цунна тӀехьа ваьнна валар со. Цо фу йоах хьажа валар со, яхаргда, йоах, зуламхочо. «يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Из аьнна Ӏергвац из, йоах Дала. Цхьаькха аргда цо, йоах: хьанахках, дий хьона, новкъостий ма баь балар аз сайна. Бита балар аз уж. Царна тӀехьа ваьнна лелар со, царех новкъостий баь. «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني». Даьла вицвар сона цар, бакъдолаш дола хӀама дицдар сона цар. Пайхамаро аьннар дицдар сона цар. Бакъдолаш дола, Дала сона хьадайта долаш дола дин сога хьакхаьча даьнначул тӀехьагӀа, пайхамар сога хьавена ваьнначул тӀехьагӀа, цу сона гонахьарча новкъосташа хӀалаквар-кх со, яхаргда цо, йоах. Царех новкъостий ма баь балар аз. Из ши хӀама да, йоах, кхоана къематдийнахьа дехке ваьнна саго ший кулгашта цергаш етташ хьехадаргдар, из ши хӀама да, йоах Дала Къуръан чу. Дехке валар иштта хургда цар, йоах. Ну, цу хана тӀехьа хургда из. ХӀана аьлча, цу хана дехке валар тӀехьа хургда. Цу тӀехьа гонахьара новкъостий а, нагахьа санна уж бакъдолаш дола дина тӀехьа уж бале, Нийсхонна тӀехьа уж бале, атта хургда хьона, бакъдолаш дола дина тӀа нийсхонна тӀехьа латта атта хургда хьона. Нагахьа санна во новкъостий хьона уллув бале, тӀаккха хала хургда хьона, бакъдолаш дола дина тӀа латта. Хала хургда хьона. Иштта из аль-Ӏазима яхаш долаш дола хӀама дий, из пайхамаро дувцаш долаш дола, صلى الله عليه وسلم. Из чӀоагӀале, из хьа чӀоагӀале йохаеш цхьацца долаш дола бахьанаш да. Дала вайна хьахьехадаь, дукха хьехадаь да из. Царех цаӀ да цхьа куц. Бусалба сагахьа цхьан оагӀорахьа хила дезаш да из куц. ШоллагӀча оагӀорахьа хила йиш йоацаш да из куц. МалагӀдар да из аьнна аьлча, الخوف, кхерар. Бусалба саг кхера везаш моттигаш я. Из кхера везаш цхьайола моттигаш я. Цхьайола моттигаш я, цун кхерар хьарам долаш. Хьо кхере нагахьа санна укх метте, къа деш ва хьо. Цхьайола моттигаш я, нагахьа санна хьо кхере, Ӏа ширк деш, Даьла новкъост тохар хулаш. Цхьайола моттигаш я, хьо кхерача Дала из кхерам хьона чубелла бола, из кхерам хьона могабаь болаш, хьо кхерача хӀама доацаш. Иштта доакъош да цун. Бусалба саг цун кхерамах лаьца вай хьоахадича, лакха волча Дала Къуръан чу иман дилла бола нах бувц: «إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون». АллахӀах кхераш бараш ба уж, йоах, иман дилла бола нах бий, АллахӀах кхераш бараш ба, йоах. Хьал, АллахӀах кхерар дий, из эггара лакхера дарж да из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дика мел долаш дола хӀаман корта ба аьнна аьннад Даьлах кхерар. Миччахьа вале а хьо, хьо Даьлах кхераш хуле, хьа моастагӀий кхыметтел хьогӀа маьрша хургба-кх. Хьо хила везаш беса, Дала яхаш беса хьо хуле цу моастагӀашца. Бусалба нах хьогӀа маьрша хургба, хьа цӀен ахӀлой хьогӀа маьрша хургба, хьа новкъостий хьогӀа маьрша хургба, юрт хьогӀа маьрша хургья, мохк хьогӀа маьрша хургба, хьайбаш хьогӀа маьрша хургда кхыметтел, хьо Даьлах кхера везаш беса кхераш вале. Ше мел долаш дола хӀаман корта ба из аьнна аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьавола саг ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьлах кхераш воацаш вола цхьавола бусалба саг мишта ва хой хьона, йоах. Из вала ма валанге дий, хьал саг венна дӀаваьнна вий ер? Адамаш, юрташ, мехкаш, кхыметтел хьайбаш тӀехьа паргӀата доал, йоах, саг валча. Дика болх ба-кх дӀаваьнна, е цхьа бала качар баьнна дика болх ба-кх аьле. Из Даьлах кхераш воаца саг иштта ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ше мел долаш дола дикача хӀаман корта ба из. Даьлах кхерар, АллахӀах кхерар. Из Даьлах кхерар мишта да цун аьлча, имам Ибн аль-Къаййима йоах, Даьлах кхерар да, йоах, التسليم لله. АллахӀа хьо дӀакаравахар да из, йоах. Кхеравенна цу АллахӀа. فإن من سلم لله واستسلم له, АллахӀа кхера-кхера, цунна дӀакараваха волаш вола саг, وعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه. Шийга кхаьча долаш дола хӀама дий, цхьа зе кхаьча дий цунга, Даьллахьа дийна, ер сона юхе вола дехьа даьнна даха йиш йолаш хиннадац ер. Ер сога кхача дезаш хиннад. Со кхеллача АллахӀа сона лаьрхӀа хӀама да ер. Иштта хила дезаш хиннад ер. Хьа Веза хинна вола Даьла, ер сайга кхаьча долаш дола хӀама со раьза ва хьона, аьнна, из дог раьза долаш дӀаоттар да из, йоах. Цунна хов, йоах, хьал, мел чӀоагӀа шийга бала кхаьчача, мел чӀоагӀа шийга сагото кхаьчача, Даьлах кхераш волаш вола сага хов-кх, шийга хьадена долаш дола зе дий, шийна ца дезаш долаш дола хӀама, шийна юхе вола дехьа Дала шийна хьокх ца луш, из дехьа Дала йиш йолаш хинна доацилга хов цунна. АллахӀа из яздаьннадаь. وما أخطأه لم يكن ليصيبه. Шийна хьа ца кхоачаш диса долаш дола хӀама дий, юхе вола дехьа даьнна долаш дола хӀама, шийга кхача йиш йолаш хинна доацилга хов цунна. Масала, цхьа дика хӀама дий цунна хьа ца кхоачаш, карара даьнна. Из, хӀа, ер са хӀама хиннадац, АллахӀа сона яздаь дац ер, аьнна, из ховш ва из, йоах. وعلم, цхьаькха хов цунна, йоах, أنه لن يصيبه إلا ما كتب الله له. ТӀаккха хов цунна, йоах, шийга цхьаккха дича дийна, АллахӀа яздаьр мара шийна кхоачаргдоацилга хов цунна, йоах. Иштта ва, йоах, Даьлах кхераш вола саг. ТӀаккха хьала. Иштта из хинна дӀаэттача, йоах Ибн аль-Къаййима: لم يبق لخوف المخلوقين في قلبه موضع أيضا. Цхьаькха да, йоах цо. Иштта волаш, из дог ший хьатоадаь АллахӀацара, из уйла хьачӀоагӀъяь ший Даьлацара, ший дог хьатоадаь волаш вола саг, АллахӀа хьакхелла болаш бола кхоллам бий, творенеш, ший мо хьакхелла йолаш йола хӀамаш йий Дала, царех ше кхера ца везилга. Ший дег чу царех кхера аьнна, из кхерам чубала моттиг йоацилга хов цунна, йоах. ХӀана аьлча АллахӀа из кхераш вале, хӀана аьлча хье мо хьакхеллача сагах кхераргвац хьо. ХӀана аьлча хьо мо Дала хьакхелла хӀама я из, хьо цох кхераш ва. АллахӀа хьакхеллав из. Бакъда мел чӀоагӀа цунга низ бале а, мел чӀоагӀа цунга доал дале а, мел чӀоагӀа цун аьттув бале а тахан хьона зулам де, хьона зе де, мича беса из дале а, дий хьона, АллахӀа яздаьчул совгӀа хьона цо дергмача дергдий зе. Из дог тийша ва хьо цох. Из да Даьлах кхерар яхар. ХӀана аьлча, иштта волаш вола саг вий, йоах цо, иштта дог тоадаь волаш вола саг, فإن نفسه التي يخاف عليها قد سلمها إلى وليها ومولاها. ХӀана аьлча, из саг, из са чудоалаш волаш вола бусалба саг вий, Даьлах кхерар чудоалаш вола. Цо из ший са АллахӀа дӀаденнад цо из. Цунна маьрша дитад цо из, Везан Даьла, хьа ва со, йоах цо, са са, ер са Ӏочуделлар хьо ва, ер дӀаэцаш йолаш вар хьо ва, хьай Везан Даьла. Ӏамар Ӏочудолла йиш яц, Ӏамар дӀаэца йиш яц ер, Везан Даьла. Сона тӀаоттаргвар, сона гӀо дергдар хьо цаӀ ва, Везан Даьла. Хьо ва да, укх берригача балхий да хьо ва, хьо воацачун кара дац цхьаккха хӀама аьнна, иштта, дий хьона, дӀаотт из, йоах, тӀаккха атта хул цунна, йоах. ТӀаккха йоах цо: وأن ما كتب لها لا بد أن يصيبها. АллахӀа цунна тӀехьа яздаь долаш дола хӀама дий, хиланза дергдац цунна, хьахургда цунна из. ТӀаккха йоах Ибн аль-Къаййима: فلا معنى للخوف من غير الله بوجه. ТӀаккха АллахӀ воацачох кхера цхьаккха пайда бац, цхьаккха маӀан дац, йоах цо. Фу маӀан да хьона АллахӀ воацачох кхерар, нагахьа санна укх хӀамах хьо тийша вале? Е пайхамаро хьахьийха хӀама ма дий ер, صلى الله عليه وسلم. Хьона дӀахалахь: أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Хьона дӀахалахь, йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасага вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ер деррига уммат вӀашагӀкхийттача, ер деррига уммат вӀашагӀкхийттача, яхар фу аьлча да хьона, укх лаьтта мел долаш дола адам вӀашагӀкхийттача, хьона цхьа хӀаман пайда бе аьнна, хьона цхьа дика де аьнна уж вӀашагӀкхийттача, АллахӀа хьона яздаьчул совленна дика дергдац цар хьона, йоах. Хьона уж зе де вӀашагӀкхете, берригаш а духьал баьнна хьона, АллахӀа яздаьчул совленна хьона цар де зе дац хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бусалба сага Ӏакъидат иштта хила деза, дог иштта хила деза, АллахӀацара дог иштта хила деза бусалба сага. Из АллахӀо ма кхера, йоах, ше воацачох ма кхера, йоах. Бусалба нахага йоах Дала: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين, йоах лакха волча Дала. Шо ма кхера, йоах, царех, Даьла моастагӀа ма кхера, дина моастагӀа ма кхера. Ма кхера, йоах, мел чӀоагӀа царга низ бале а, шол лакхагӀа уж бале а дунен хӀамангахь, низагахь. Ну, иманага долча бусалба нах лакхагӀа ма вий, Дала лакхагӀа ма оттабаьбий уж. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Оаш гӀайгӀа ма е, йоах Дала. Я вай кхелла АллахӀ ва из вайга хьаяхар. АллахӀ ва из хьаяхар. Деррига Ӏалам кхелла волаш вола АллахӀ. Ше мел долаш дола адам кхелла волаш вола АллахӀ. Е сигаленаш, лаьтта, лоамаш, малх, бутт. Е мел долаш дола Ӏалам хьакхелла волаш вола, цаӀ волаш вола АллахӀ, вай дийна даь, вайна синош Ӏочудаьккха волаш вола АллахӀ, йоах. ولا تهنوا ولا تحزنوا. Оаш гӀайгӀа ма е, йоах. Оаш сагот ма де, йоах. وأنتم الأعلون, шо лакхагӀа да шоана, йоах, фуннагӀа шуга кхаьча дале а. Оаш фу дой? إن كنتم مؤمنين. Дилла дезача беса АллахӀаца иман дилла шо дале. ӀотаӀа мегаргвац, бакъ дина тӀа волаш вола саг ӀотаӀа мегаргвац. Тавхьид тӀа волаш вола, Даьла цаӀ веш волаш вола, муваххьид волаш вола Даьла лай ӀотаӀа мегаргвац адамашта хьалхашка. ӀотаӀа мегаргвац из дина моастагӀашта хьалхашка. ӀотаӀа мегаргвац из зуламхошта хьалхашка, ӀотаӀа мегаргвац из. Пайхамара суннат тӀа волаш вола саг кура хила веза, динца курал е еза цо. Ший бусалба вежаршца е йиш яц цо курал. Дина моастагӀашца е еза цо курал. Со суннат тӀа волаш вола Даьла лай ва. Со муваххьид ва, АллахӀ цаӀ веш ва со. Даьла цаӀ веш ва со, со АллахӀ воацачох кхераш вац яхаш, иштта курал е езаш ва укх динца бусалба саг. ХӀана аьлча АллахӀа йоах: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. Ма е, йоах, гӀайгӀа ма е, сагот ма де, йоах, шо да шоана лакхера дар, шо да шоана, йоах. Нагахьа санна шо бакъ иман дилла нах шо дале. АллахӀа яхача беса оаш иман дулле, Элчан Ӏакъидат оаш хьаэце, шо гӀайгӀа е езаш дац шо, йоах АллахӀа. Сагот е езаш дац шо, йоах АллахӀа. АллахӀа из хьаяьлча кхоачам беш воацаш вола саг. Дала из хьаяьлча, из хьа дег чу Ӏочудоалаш деце из къамаьл. Хьа дега цо салоӀам ца бой цу къамаьло, тӀаккха малагӀа иман дилла саг хул бусалба сагах? Яхар лакхаволча Дала Къуръан чу из аьлча: «فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين». Шо иман дилла дале нагахьа санна, шо бусалба дале, царех ма кхера, сох кхера, йоах АллахӀа. Цаӏ волаш ва АллахӀ. Из хьоахадеча метте Ӏалимнаха йоах, хьажал, йоах, АллахӀах хьо кхерар дий, Ӏибадат да из, йоах. АллахӀ воацачунна из Ӏибадат Ӏа дӀахьожадой, АллахӀа дӀахьожаде дезаш дола хӀама Дала хьакхеллача хӀамах дӀахьожадаьд Ӏа, йоах. ТӀаккха цхьайола оагӀув я цох ширк хулаш, йоах, Даьла новкъост тохар хулаш. МалагӀа дар да из аьнна аьлча, доккха долаш дола ширк да из. МалагӀа дар да из аьнна аьлча, أن يخاف أن يفعل به شيئا بسره. Саг, дий хьона, нагахьа санна ший къайленгахь, масала, АллахӀ воацачо шийна зе дергда аьнна хеташ вале, из зе де АллахӀ мара низ кхоачаш боацаш долаш дола хӀамангахь. Из фу яхилга да? Хьал, цхьа зе да хьо кхераш, но из зе хьона хилийта АллахӀ мара низ кхоачаш болаш дац. Цох хьо кхерар дий, АллахӀ воацачох кхерар хул цох, тӀаккха доккхагӀа долаш дола ширк хул цох. Даьла новкъост тохар хул цох. Из да АллахӀа яхар. Царех ма кхера, сох кхера яхача хана, аз мара шоана тӀакхачийта йиш йоацаш долаш дола хӀама дий, аз мара шоана де йиш йоацаш долаш дола хӀама, нагахьа санна кхычо дергда аьнна хеташ шоаш шо кхераш дале, ширк хила йиш я цох. Даьла новкъост тохар хила йиш я цох. Из эггара мугӀа долаш дола даржа да. То есть, из малагӀа дар да, масал доаладу вай. Масала, пайхамара замангахь хинна болаш бола мушрикаш, уж кхераш хиннаб, шоай жӀаргаш, дий хьона, шоашта Ӏазап дар кхераш хиннаб уж. Ӏазап дар цар кхераш хиннаб уж. Кхерий дий шоаш Ӏибадат деш бола. Цар шоашта зе дергда яхац цар. Цхьаболчар. Массадаьр яхадац, цхьаболчар яхад. АллахӀа пурми царна зе дергда яхад цхьаболчар. Иштта хиннад цар Ӏакъидаш, бе-бе Ӏакъидаш долаш нах хиннаб уж. ТӀаккха хьажал, царна хеттад, масала, дий хьона, шоай Ӏибадат деш долаш дола жӀарг дий, цунна цар гӀулакх де дезаш беза гӀулакх ца дича, шоашта цар цхьа лазар тӀатоссаргда е цхьа бала тӀатоссаргба моттад царна. Е, масала, цӀера Ӏибадат деш нах хиннаб, цӀера Ӏибадат деш бола нах. Из цӀи йоаге еш беза, йоаге йоагеш, из дӀа а ца йойташ, чӀоагӀа хьожаш хиннаб из цу цӀерага. Нагахьа санна шоай доагӀаш долаш дола доал цар ца дой цу цӀера, цу цӀеро шоашта, дий хьона, бала тӀатоссаргба мотташ хиннаб уж. Иштта хиннаб цхьабараш. Вай замангахь ба иштта цхьацца болаш бола нах, бусалба да тхо яхаш. Масала, вай мехкашка беце, кхыдола мехкашка ба дукха. Хийла дув буача хана, Даьла вали волаш вола саг вий, цох дув буаш. Е, масала, дий хьона, шоашта бала тӀабеча, каша тӀа водаш. Венна воаллаш вола сага каша тӀа вахе. ХӀана аьлча укхо тӀабайтаб из бала аьнна хеташ, хӀана аьлча вай укхунна хьакъ дӀаденна дац вай яхаш. Цхьаькха да вай мехка дар дувцаш хьалха. Хийла боккхийча наха юкъе дар из, кхалнах къаьстта леладеш. Ший сагӀа луча хана Даьла Элчан тӀера лу аз, хьанахка тӀера лу аз яхаш, Элчан тӀера сагӀа телаш мича хул, صلى الله عليه وسلم. Иштта вешта Ӏа денна долаш дола сагӀа цунна маьл кхоачашба, хӀана? Цу Элчано вайна хьийха да из. Цо вайна мел хьийха долаш дола хӀама, иштта вешта цунна маьл дӀакхоачашба. Вай маьл кхайкабе безаш вац из Элча, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, сагӀа далуча хана оалар, цунна дукха хеза хӀама да из. Цхьа дакъа эггара хьалха аз хьоахавой Элча аз, цхьаькха хьоахавеча хана оалар: дунен бала юхабетташ волча Хаваж Бахьауддина тӀера лу аз ер, аьле. Хезадий вайна из хӀама? Хаваж Бахьауддин малув из, юхатоха, ца тоха? Кто он такой? АллахӀа сигалара Ӏобайташ болаш бола бала юхатоха малув Хаваж Бахьауддин? Цо мишта тох из юха? Цунна фу кара да цунна? Ший са ма дац цунна кара, дий хьона, шийна чудоалаш дола. Ший дегӀ ма дац цунна кара. Ший дог ма дац цунна кара, ший вахар ма дац цунна кара. Из хьакхелла волаш волча АллахӀо сигалара Ӏобайташ болаш бола бала цунна кара мишта хул юхатоха аьнна? Гой хьона, из да из, ширке болаш бола кхерам ба из. Ширк хулаш дола кхерам ба из. Из кхетаде деза нийсса. ТӀаккха хьажал дӀахо. ШоллагӀа болаш бола кхерам ба. ШоллагӀа болаш бола кхерам ба. Из хьарам болаш бола кхерам ба. Хьарам болаш бола кхерам малагӀа бар ба хьона аьнна аьлча, из ба хьона: يحمل الخائف على ترك طاعة أو فعل معصية. Цу сага тӀабена болаш бола кхерамо фу ду цунна? Нагахьа санна цу кхерамо хьо готта а ваь, хьай де дезаш дола хӀама хьога хьа ца дайташ цу кхерамо. Дала хьона тӀадилла долаш дола хӀама дий, масала, цхьа парз хӀама чакхдаккха дезаш ва хьо. Но кхерамо юхатехав хьо из парз чакхдаккхара. Е цу кхерамо хьарам хӀама хьадайтад хьога, кхераш со аьнна хьадаьд Ӏа хьарам хӀама. АллахӀа из ма де яхашехь. Из хьарам болаш бола кхерам ба. Цох дукхача Ӏаьлимнаха зӀамагӀа дола ширк аьннад. شرك الطاعة. ХӀана аьлча АллахӀа мутӀахьа хила везача метте, АллахӀ воацачох кхера а венна, АллахӀа Ӏаьса ваьннав хьо, из зӀамагӀа долаш дола ширк да аьнна, саг кераста веш дац из, но зӀамагӀа долаш дола ширк да из аьнна, дукхача Ӏаьлимнаха цох. Хьарам да из, хьарам. Къа дуӀа аз, нагахьа санна АллахӀа Ӏаьса а ваьнна, АллахӀ воацачох кхера а венна, Ӏа хьай де дезаш дола хӀама дутий, къа дуӀа дер. КхоалагӀдар да الخوف الطبيعي. Бокъонца тӀабиӀий болаш бола кхерам ба из. ТӀабиӀий яхаш фу яхар да аьнна аьлча, Дала вайна Ӏочубелла болаш бола кхерам. Нагахьа санна саг, масала, дий хьона, цӀерах кхера. ЦӀерах ца кхераш малув? Йоагаш йола цӀи, цох ца кхераш малув? Ай, цу цӀерах, жожагӀатен цӀерах, масала, кхера аьнна деций вайга Дала? فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين, йоах лакхаволча Дала. Шо кхералаш, йоах, жожагӀатен цӀерах кхералаш, йоах. Из жожагӀатен цӀи хьалъюзаш йола хӀама дунен чура хӀама тара яц, йоах. Дунен чура хӀама дахчах хьалъюз, масала. А жожагӀатен цӀи сенах хьалъийза хургья, йоах Дала? КхерагӀеи адамий дегӀамегӀеи хьалъийза хургья из, йоах. Цох кхера, йоах АллахӀа. ХӀана аьлча адамаш кхераш да, цӀи яхаш йола хӀамах кхера адамаш. АллахӀа Ӏочубелла кхерам ба из. Е, масала, оакхарий да. Чата йоагӀаш хилча, вай, цун мармача эккх из, эккхий? Е ги эккхац из цун. Чата йоагӀаш хилча, вада везаций саг? Лачкъа везий из цох? Е лом тӀа доагӀа хьона, лома саг лачкъаций? Е лома саг духьал вода? Водац из духьал. Кхераш ва из цох. А со АллахӀ воацачоа мара, а со АллахӀ воацачоа кхераш вац, аьнна, лома духьал гӀо яхац хьога Дала. ХӀана? Хьона Ӏочубелла кхерам ба из АллахӀа. ТӀабиӀий, по природе саг, по своей природе кхераш йола хӀамаш я уж. Лоравала везаш, саг лоравала везаш дола хӀамаш да уж. Е, масала, хила вахарах кхера саг. Уж мо долаш дола кхерамаш АллахӀа Ӏочудийхка кхерамаш да, цох хӀама яхац Дала. Ма кхера яхац, цу мо дола хӀамах ма кхера яхац. Ну, ма кхера яхар фуд? Ма кхера яхар да, дӀа а дий хьона, ца йиъаш болаш бола кхерам. Е явно боацаш болаш бола кхерам, хьона цхьа явно кхерам бац хьона. Ай, иштта хила тарлу ер яхаш. Хьайна дий хьона цох уйла корча еш, цох дий хьона кхерам бей. ДӀа ма вала йоах хьога Дала, Даьла дина тӀера дӀа ма вала йоах хьога АллахӀа. Ибн Таймийяс йоах: حد الخوف, хьо кхера везаш болаш бола боарам мала ба, йоах, АллахӀа. ما حجزك عن معاصي الله. АллахӀа еш йолаш йола Ӏоасало йий адамаш, цох хьо юхатохаш долаш дола хӀама дий? Из хьо юхакхетал боараме кхера везаш ва хьо АллахӀа, йоах. Цхьавола саго фу ду хой хьона? АллахӀа кхерар харцахьа кхетаде, цо оал: АллахӀа сона гешт дергдац, аз дукха къинош даьд, аьле оал цо. Со чӀоагӀа Ӏаьса саг хиннав. Сона де дика гешт дац, аьле. Вайна юкъе хийла саго оалаш да из. Деррига дита-дите Ӏохов из. Ай, дӀавала, сона АллахӀа гешт дергда аьлча, со тешац, аьле. Лакхаволча Дала дий хьона Къуръан чу йоах: АллахӀа къахетама дог ма дилла, йоах. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ва шоай дегӀамашта тӀа зулам даь нах, йоах лакхаволча Дала, АллахӀа къахетама дог ма дилла, йоах. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Оаш тоба даь шу дехке доале, АллахӀ ше мел долаш дола къинош гешт деш ма ва из, йоах. Дог дилла йиш яц, мел дукха Ӏа къа даь дале а. Дог дилла йиш яц цох. Халид ибн Валид мел чӀоагӀа пайхамара зе даь саг хиннав, صلى الله عليه وسلم. Из кераста волча заман чухь. Ай, иман дилла из хьавеча, Ухьуд гӀазоте эггара чӀоагӀа пайхамара духьал лаьттача, бӀен хьалхаваьнна волаш вола эскархо, кулгалхо хиннав из, доккха эскара хьалха латташ. БӀарчча фланг цунга хиннай, Халидага хиннай, пайхамара зе деча хана, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар даь-воша вийна долаш дола гӀазоте, Хьамзат вийнача гӀазоте пайхамара духьал лаьтта саг ва Халид ибн Валид. Ай, АллахӀа тоба къоабал ма даьд цун. ЦӀена дег чура цо тоба дича, АллахӀа Сайфуллахь, Даьла тур да ер аьнна цӀи ма яьккхай Халид ибн Валида. Абу Суфьян, мел чӀоагӀа пайхамара духьал лаьтта саг ва из. Эггара чӀоагӀа болча МоастагӀа, моастагӀа хиннав-кх из Абу Суфьян Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тоба даь, дехке а ваьнна, ший харц хилар цо дари даь, дина чу хьажа ваьза эцаш АллахӀа къоабал ма даьд цун тоба. Ӏумар ибн ХаттӀаб, мел бусалба наха гӀийла лехьа саг ва из, мел чӀоагӀа бусалба наха зе даь саг ва из ший хана, кераста волча заман чухь. АллахӀа тоба къоабал даь, укх уммата эггара деза долаш дола дегӀ ма даьд цох. Эггара деза долаш дола дегӀ Абу Бакр шоллагӀа оттавеш, хьалхагӀа оттавеш, шоллагӀа Ӏумар оттавеш. АллахӀа къахетам боккха ба чӀоагӀа. Цу тӀа дог дилла йиш яц. Из кхерам бий хьона, со Даьлах кхераш ва аьнна хетта сага, АллахӀа шийна гешт дергдац, из Даьлах кхерар дац. Из Даьла къахетамах дог диллар да. Дог дилла йиш яц Даьла къахетамах. АллахӀ гешт деш ва. АллахӀах кхера веза, АллахӀа къахетамах дог доахаш хила веза. Цу шин хӀаман юкъе хила деза бусалба сага дог. ТӀаккха дий хьона: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Дала царга йоах: хӀай Мухьаммад, шоай дегӀамашта тӀехьа зулам даь долаш дола са лай, йоах Дала, хьал са лай ва хьо хӀанз а, йоах Дала. Са лай ва хьо, аз хьакхеллав хьо сайна Ӏибадат де. لا تقنطوا من رحمة الله. Ма дилла, Даьла къахетамах дог ма дилла. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Деррига къиношта гешт деш ва АллахӀ. Ну, тоба де дог хила деза хьа, дехке вала. Бусалба наха айхьа зулам даь дале а, уж бусалба нах къинтӀера баха ди хила деза хьа. Къайла цхьаннахьа лачкъа-лачкъа тоба даьд саго. Бусалба наха зулам даь волаш вола саго, бусалба наха гӀийла лехьа волаш вола саго, дина моастагӀал даь волаш вола саго цхьаннахьа тоба даьд йоах цо цхьаннахьа. Мича даьд цо из тоба? Хьабелгалдала дезий из бусалба наха, цо тоба даь хилар белгалдала дезий из цхьаннахьа? Нагахьа санна къайла даь къа ца вуза дале, цунна Далла юкъе мара доацаш дола. Цунна Далла юкъе мара доацаш долаш дола къа. Цох дий хьона къайла Ӏохайна Даьлага гешт дар дийхача кӀалхарвоал из. Бакъда бусалба наха хӀама доаллаш, е бусалба наха зулам даь, е бусалба дина моастагӀал леладаь волаш вола саг, цо белгалдаккха деза ше дехке ваьннилга. Ай, даьд йоах цо тоба, просто хьагучавалац из пока. Иштта къайла даьд цо из. Из дац Дала яхар. Гучахь де деза, цу тайпа тоба гучахь де деза. Из бахьан долаш тоба Ӏа де дезаш беса дича, АллахӀа гешт дергда хьона. ДӀахо, лакха волча Дала во могабаь болаш бола кхерам ба. Дала во могабаь кхерам яхар фу яхар да хой хьона? Бусалба дино чӀоагӀа во лаьрхӀа ба цхьаболаш бола кхерам. Бусалба сага хала тоам боацаш, Даьла цаӀ веш волаш вола бусалба саг вий, цунгахь хала тоам бац. Из кхерам мала ба из аьлча, из дукха бийцаб, из кхерам Ӏалимнаха. Ибнул Къаййима, Ибну Хьазма, кхычар, дукхача Ӏалимнаха аьннад из. Эггара доккхагӀа долаш дола иблиса герз кхерам ба йоах, кхерам. Бусалба наьха дега чу цо чутувсаш болаш бола кхерам. Мала ба из аьнна аьлча, الخوف المذموم. Бусалба дино хала тоам боацаш бусалба сагахь юхатеха болаш бола кхерам ба из. Хьал Ибну Хьазма йоах: أشد الأشياء على الناس الخوف والهم. Эггара чӀоагӀа нах кӀалбуташ, эггара мугӀа долаш дола хӀама ши хӀама да йоах цо. ЦаӀ кхерам ба йоах, уж кхера ца безаш дола хӀама уж кхерар. Е кхера безаш хӀама из дале, сов тӀехьа баьнна уж кхераш хилар. Сел чӀоагӀа кхераш. والهم, шоллагӀа гӀайгӀа еш хилар да йоах. Цхьавола саг сов чӀоагӀа гӀайгӀа яй, хинна дӀадаьнна долаш дола хӀама дий, кхы хьона тоалургдоацаш дола хӀама сенна еш я бусалба саго гӀайгӀа цох. ГӀайгӀа, из хургдар хинна даьнначул тӀехьагӀа шера, шин шера Ӏовашка вахе, лазар хьатӀадаьле, ӀокӀалвисе дӀавоал-кх бусалба саг. Бусалба саг иштта хила йиш яц. Хинна дӀадаьнна долаш дола хӀама дий, АллахӀа лайна дар иштта, قدر الله وما شاء فعل. АллахӀа иштта лаьрхӀа хиннадар, сона хила дезаш хиннадар иштта, шийна лайнар дий хьона АллахӀа чакхдаьккхад яхаш хила деза из. Иштта хила деза бусалба сага къамаьл, цун дог. Даьлаца хила дезаш да из. Цхьавола саго наха юкъе дувц из. А, Дала даьр мара хургдац, Дала даьчоа со раьза ва аьнна. Но дег чу дац цун из. Меттада хилча пайдана дац из. Дег чу хила деза из эггара хьалха, тӀаккха мара меттада хила йиш яц из. Из да Ибну Хьазма яхар: أشد الأشياء على الناس الخوف والهم. Кхераме, сагот даре, хинна дӀадаьнна долаш дола хӀама сен сагот деш да? Фу тоалургда Ӏа цох сагот даьд яхар, Даьла, фу тоалургда хьа? Из бахьан пайхамара даиман даь долаш дола дуӀангахь фу оалаш хиннад цо: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. ХӀай везан Даьла, со хьоца лоралу гӀайгӀах, саготонах. ГӀайгӀа яри, сагот дари. То есть, е хургдолаш дола хӀама сагот дарах, е хинна дӀадаьнна долаш дола хӀамах гӀайгӀа-ерагӀа хьа Везан Даьла хьоца лоралу со, яхад пайхамаро. ХӀана? Бусалба сага дог гӀелдеш хӀама да из. Бусалба сага дегӀ гӀелдеш хӀама да из. Бусалба саг Ӏовашкавугаш хӀама да из, дӀадаккха дезаш да из бусалба саго ший дегӀацара. ТӀаккха дӀа маца дергда цунца? ДӀадергда из, АллахӀ шийца волга цунна дагадохе. ХӀана аьлча ХӀаруни Мусаи, ай, Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ай, АллахӀо хьал, АллахӀ болх мел чӀоагӀа ба, валлахӀи, уйла йой вай Даьла къамаьлах, уйла йой вай. ВаллахӀи, маӀанаш АллахӀо вайга хьахьа дувц хой вайна цхьа долаш дола хӀама, Къуръан чу дувцаш долаш дола хӀама. ФирӀавн укх лаьтта эггара воккхагӀа волаш вола Даьла моастагӀа хиннав-кх укх деррига дунен чухь ший заман. ФараӀон вий, Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, заманга хинна волаш вола ФирӀавн. Хьежача саго шийга аьлча: хьажал, хьа паччахьалкхенгахьа цхьа кӀаьнк гучаваргва, цхьа кӀаьнк. Цо хьа мел йолча паччахьалкхе йохаргья хьона, аьнна, аьлча шийга, фу даьд цо? Ӏа мел деш долаш дола маӀа бер доаде волавеннав-кх из. Уж боабе волавеннав из. А фу леладу, эгӀаваьв хьо, вӀаштӀехьавац хьо. Е мел долаш дола адам мишта доаду аьнна аьлча, цо фу аьннад хой хьона? Цо-м даь аьннадац, ше зуламхо ва. А нах хӀалакбар кхер со цу кӀаьнко. Наха юкъе фитнат далар кхер со, бохам балар кхер со, яхаш. Эггара воккхагӀа волча зуламхочун къамаьл мишта да хьал? ХӀама тоадеш воал со, яхад цо, хьал. Ӏа мел деш долаш дола зӀамига бер доадеш воалаш вола саго йоах: со укх лаьтта бохам хургбоацаш дола хӀама де воал со. Аз кхерар фуд? Ший хӀама дӀадалар, ший хӀама талхар кхераш ва из. Е хӀара дийнахьа АллахӀо хьал мишта язъяьй ший кхел. Из кхера волаш вола из кӀаьнк цу ФирӀавна цӀен юкъе хьалкхеваьв-кх АллахӀо. Муса, Ӏалайхи ссалам. Цун цӀен юкъе хьалкхеваьв из. Е хӀара дийнахьа хьалкхийначул тӀехьагӀа фу хиннад цох? Духьалваьнна, Дала шийга яхар дӀааьнна, из дӀаэцача Муса, ХӀарун, царна хиннаб кхерам. ХӀана аьлча низ болаш вола сагагахьа, доал долаш вола сагагахьа, валлахӀи, хӀама бакъдолча бе боацаш волаш вола бӀехача сагагахьа кхерам ба цунгахьа, кхерам. Лакха волча Дала хьалха царна дагатоссар фуд? Дала йоах: «لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى». Шо шоай кхера везаш вац шоана, йоах, ХӀарунагеи Мусайгеи Дала. Со шоаца ва шоана, йоах, хозаш ва со деррига, гуш ва со деррига, йоах. Е хӀара АллахӀо иззал воккха волаш вола зуламхо, иззал бӀехвенна волаш вола саг, иззал доккха доал шийгахьа долаш вола саг, АллахӀо эггара ийрча долаш дола валар дайтад цунна тӀа, форда бухе вахийта, хӀалакваьв-кх из АллахӀо. ХӀалакваьв из Дала. Е хӀара АллахӀо дийна, иштта дийна ший лаьшта дагатийсад дикадар. Ма кхера, со шоаца ва шоана. Со хозаш ва, гуш ва деррига, шоаца ва, са гӀо шоаца да яхар да из. Са кхел шоаца я, са хазар, са гор шоаца да, йоах АллахӀа, ший ворхӀ сигален лакхе Ӏаршан тӀа вале а. ТӀаккха дийна из хӀама кхетаде деза бусалба саго. ШайтӀо дагатувсаш ба дукха мел болаш бола кхерам. Масала, цхьа кхерам ба, Дала Къуръан чу йоах: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء». ШайтӀа да шоана, йоах, шоана дагатувсар. Цо шоана фу дагатувс? Цо чӀоагӀо йоах, шоана къел тӀайоагӀаргья яхаш, рузкъах хадаргда шо. БӀеха хӀама долаш дола хӀама де, бӀеха мел долаш дола хӀама хьаде яхаш, шуга амар деш да из шайтӀа, йоах Дала. АллахӀо дагатувсац бусалба наха, къел дагатувсац, шайтӀо тувсаш я из къел даг. ХӀа, дийна хӀанз со укх метте дӀаводе, сай рузкъах варгва со. ХӀа, со вӀаштӀехьадац. Е масала, дийна хӀанз аз ер дой, сай таронах варгва со. ХӀанз аз ер дой, сай балхах варгва со. ХӀанз аз ер дой, шайтӀа да хьона из дагатувсар. «الشيطان سول لهم وأملى لهم», йоах лакха волча Дала. ШайтӀо хоздаьд царна из къамаьл, йоах, уж уйлаш шайтӀа да царна дагатувсар, йоах. ШайтӀо дагатесса хӀама да из, йоах, шайтӀо хоздаь хӀама да из, йоах АллахӀо. АллахӀ вац из дагатувсар. А АллахӀо фу йоах? АллахӀо: «Аз даьхе дергда шо», йоах АллахӀо, оаш сона болх тӀабуле. Гой хьона, из кхерам ба шайтӀо тӀатувсаш. Цудухьа дийна из кхетаде деза бусалба саго. Рузкъа мел чӀоагӀа хьо тӀаветлой, АллахӀа хьона яздаьр мара доагӀаргдац, ва бусалба саг. Даьлах тешаш хьо вале, пайхамарах хьо тешаш вале, صلى الله عليه وسلم, Дала, пайхамаро хьааьнна долаш долча хӀамах теша везаций бусалба саг? Цу Дала, элчано хьа мел аьннача хӀамах теша везаш веций из, масала? Пайхамаро йоах: «إن الرزق ليطلب العبد أكثر مما يطلبه أجله», йоах. Ӏоажал йий, Ӏоажал. Цхьа саг шек вац укх дунен чу шийга валар доагӀаргда аьнна. Цхьа саг вий валарах ца тешаш, саг вий укх Даьла лаьтта валла. Даьлах ца тешаш нах ба укх лаьтта. Но валарах ца тешаш саг вий укх лаьтта валла. Шийга валар доагӀаргхилар, ше лергволга укх дунен чухьа, ший ха ограниченный йолга ца тешаш цхьа саг вий укх лаьтта? Вац, валлахӀи. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: шох саг Ӏоажало лехе, шун Ӏоажало шо лехачул чӀоагӀа АллахӀа шоана яздаь долаш дола рузкъо шо лех шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Валар дий, валар, цо лохе саг, цунга валар хьатӀакхаьчача. Цул чӀоагӀа АллахӀа шоана Ӏояздаь долаш дола рузкъо шо лох шоана, йоах, шо довргдеча а АллахӀа шоана яздаь долаш дола рузкъ хьадоагӀаргда шуга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цох теша веза бусалба саг. Хьо вада велча, дезац сона аьнна хьо дӀаваьлча, де АллахӀа цу наькъа тӀа ца дайташ, кхыча гӀолла хьона хьачудайташ я из рузкъ. Иззал чӀоагӀа дӀаяздаь да деррига АллахӀа. Хьо кхача дезар хьакхоачашда. Кхыча хьадисага йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «فأجملوا في الطلب», йоах. Ай, хозагӀа долча беса хьалаха из рузкъ, йоах. Хьарам наькъа тӀа ца лохаш, хозагӀа долча беса лаха из, йоах. ЦӀенагӀа долча беса лаха из рузкъ, йоах, кхоачаргда хьога. Хьалха салафаш волаш хиннад, Пайхамара асхьабаш, кхычар: хьарам наькъа тӀа рузкъ чудена волаш вола сага халт, хьарам наькъа тӀа доацаш цо чудена даларе из рузкъ, кхычахьа хьаьнала наькъа тӀа гӀолла да цунга доагӀаргдолаш хиннад хьона из, йоах, из рузкъ. Хьал хьакхаьчадий хьога из, хьа цӀагӀа хьачудаьннадий из? Хьо волча диса дезаш дий из рузкъ? Да. Нагахьа санна из хьарам никъ ца а хоржаш, Ӏа хьаьнала никъ лаха баларе, из рузкъ хьа цӀагӀа хьачуда дезаш дар-кх. Хьо ва из выбор яр, хьо ва хьарамеи хьаьналеи юкъе хоржам баьр, хьо ва. Цудухьа Пайхамара деша теша деза, из дош Ӏодолла деза дег чу. ТӀаккха дийна Пайхамаро фу йоах хьалха цхьаькханахьа: «لا يمنعن أحدكم مخافة الناس أن يتكلم بحق إذا علمه», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Шух тоххане цхьа саг юха ма тохалва, йоах. Шийна дайза долаш дола, бакъдолаш дола хӀама дий, бакъдар дӀаала дезаш вий хьо. Из бакъдар дӀаалара юха ма тохалва, مخافة الناس, наха кхерам бий, нахах кхерар дий, цо юха ма тохалва шух саг, йоах, ва бусалба нах. Шийна хьадайза дале цунна, из бакъдар хьадайза дале, дӀаоалалда цо, йоах, ший багах дийхьа бакъдолаш дола хӀама дӀаоалалда цо, йоах, наха кхера ца луш. Сенна кхераш ва бусалба саг, нахах сенна кхераш ва из? Хьо мо дуаш волаш, хьо мо молаш волаш, хьо мо наб беш волаш, хьо мо дийна араводаш волаш, чувоагӀаш волаш, хьо мо АллахӀага хьашт волаш, хьо мо Дала хьакхелла волаш вола сагах сенна кхера везаш ва бусалба саг вообще? Ай, тоам бий дийна АллахӀ цаӀ веш волаш вола, Даьла Элчан суннат тӀа ва со яхаш волаш вола бусалба сагах тоам бий, адамех, ший мо долаш дола адамех кхера тоам бий цунна? Элчано иштта Ӏомабаьб ший асхьабаш. Элчано асхьабаш иштта ма кхебаьбац. ДукхагӀа мел болаш бола Пайхамара асхьабаш зӀамига кегий нах хиннаб уж, бераш хиннаб уж, дукхагӀбараш цу юкъе бераш хиннаб, дукхагӀа мел болаш зӀамига кегий нах хиннаб. Къона кегий нах хиннаб царех. 15 шу даьнна, 16 шу даьнна, 17 шу даьнна. ТӀаккха дийна Пайхамаро уж мишта кхетабаьб, мишта кхебаьб уж? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка йоах: «شر ما في الرجل», къонахчунга хала тоам болаш доацаш долаш дола куцаш тӀа, дукха ма дий куцаш, деций, во куцаш. МаӀа сагагахьа, кхалсагагахьа хала тоам боацаш во куцаш дукха да. Но цунгахьа хила йиш йолаш дола воча куцах эггара мугӀа долаш дола ши куц дувц аз шуга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ши хӀама да шоана, йоах. ЦаӀ да цӀермат хилар, сутара хилар. ШоллагӀдар да зовза хилар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Трусость хилар дий цунгахьа. Цул мугӀа долаш бусалба сагага гулдала, къонахчунга гулдала, цу шин куцал мугӀа долаш кхы куц дац, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта кхебаьб Пайхамаро ший асхьабаш. Из бахьанца хиннаб царех къонахий, бакъдолаш дола дин тӀа латта къонахий, из бахьанца хиннаб царех. ТаӀаш, таӀаш, ӀотеӀаш, ӀотеӀаш. Дезац хьона. Юхавала. Валла кхерам боацача метте. Цхьа ялна кхерам хилча-м саго дийна, цхьан определённый хана юхаваьле, тӀа юха ший гӀулакх дора. Ну, валла кхерам боацар тӀа юхатеӀаш, юхавувлаш, юхавувлаш. Хьавала, хьавала яхаш. КӀеззига хало тӀаеча. Из да из Дала яхар: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Аз зувргда ма да шо, йоах Дала. Зувргда да шо, йоах, зувргда яхар фу да хой? Испытать дергда шо, йоах. Хьал? «بشيء», йоах, хьал, цхьа кӀеззига долаш дола хӀаманца. «من الخوف», кхерамах. Кхерам тӀатоссаргба аз шоана, йоах. Цу кхерамца зувргда аз шо, йоах АллахӀа. Е дегӀамаш эшадаларца, е рузкъаш эшадаларца зувргда аз шо, йоах. Но из зем тӀабенача метте, дий хьона, Ӏа хьанга кхаъ баккхой хьона, йоах Дала. وبشر الصابرين. Сабаре болаш, бакъдолаш дола дин тӀера юха ца бувлаш, бухь балла дӀаболхаш бола нах бий, царга баккх, йоах Дала, кхаъ. АллахӀа кхаъ боаккх царга. Уж ба уж кхаь метте АллахӀа кхаъ боаккхаргбараш. الاستقامة наькъа тӀа, нийсача наькъа тӀа дӀалаьттараш бий, пайхамара товр даь долча васкетагахь: قل آمنت بالله ثم استقم. Багах дӀаала хьай иман дилла волга, хьай бусалба волга дӀаала. Бакъдолаш дола дин тӀера дӀа а латта, юха ма вала, дӀа-хьа ма вувла. Дехьа-сехьа ма вувла, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ВакиӀ ибн Джаррахьа йоах, лакхаволча Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола аят: АллахӀа, дий хьона, малейкаш дайтаргда нахага, бусалба нахага. Нийсача новкъара дӀа ца боалаш, бухь балла цу тӀа дӀалаьтта болаш болча нахага АллахӀа царна кхаъ боаккхаш малейкаш дайтаргда аьнна аьлча, малагӀа метте дайтаргда уж? Мича боаккхаргба уж кхаъ аьнна аьлча, ВакиӀ ибн Джаррахьа йоах, кхо моттиг я-кх, йоах, царга кхаъ боаккхаргбар. Хьалхара моттиг, йоах, шоана тӀа кхерам бац, шоана тӀа гӀайгӀа яц аьнна аргдолча моттиг, цар са доаллача хана. Са чура хьарадоал ха йий, цу хана боаккхаргба царга, йоах. Цул халагӀа е, цул кхерамегӀа е моттиг хургья укх даьла лаьтта, хьа дегӀа чура са арадоалаш йола ха я хьона из, ва бусалба саг. ВаллахӀи, биллахӀи, венна дӀавоалавалар со аьнна ма хет цхьайолча йола хало тӀаеча бусалба сага. Валар атта дар сона, аьле, халонаш бе-бе я. Но валар дий, валар. ХьатӀаэттача хана хьога боаккхаш бола кхаъ хьалхара бар из ба, йоах. Хьа са доаллача хана АллахӀа хьога е хоам дӀабе, йоах, хьога кхаъ баккха, йоах. ألا تخافوا ولا تحزنوا. ХӀанз хьона кхерам бац хьона, е хьо гӀайгӀа е везаш вац хьона тӀехьа хургдолчох. ДӀахо гӀулакх дика хургда хьа. ШоллагӀа моттиг, йоах ВакиӀ ибн Джаррахьо, АллахӀа кхаъ боаккхаш йола моттиг, каша чу из Ӏочуужа, ши малейк цунга чудоагӀа ха йий, барт хоатта саг кхерало моттиг ма йий из, ши малейк хьачудоагӀача хана. ХӀана? Экзамен я цунна хӀанз хила езаш. Допрос я цунга хӀанз хила езаш. Саг кхеравала везаш йола моттиг я из, цига чу, дий хьона, цу шин малейко кхаъ боаккх цунга. Хьона тӀа кхерам бац, кхыча бале а. Хьога гӀайгӀа яц хьона, хьо кхера везаш вац, гӀайгӀа е езаш вац хьо, аьнна, шоллагӀа моттиг из я хьона, йоах. КхоалагӀа моттиг малагӀа я? Кхоана къематдийнахьа цул хала йолаш йола хало хьатӀаеча, АллахӀа хьалхашка адамаш хьагулдаь, эггара унзарагӀа долаш дола ди, пайхамараш кхераш дола ди, шоаш шоай дегӀамаш мара дага ца доаккхаш. Верзана волаш вола да, шийна уллув латташ волаш вола, верзана волаш вола да, е ерзана йолаш йола нана, е йиша, воша, валлахӀи, дӀахьежача, уж бовзаргбоацаш дола ди да из, сел чӀоагӀа кхераденна адамаш. Хьайна хилача ва хьай да вовзаргвац хьона. Ударгва хьо цох, наоборот. Бер нанах ударгда, чӀоагӀа хала халонаш я уж. Пайхамараш кхерабенна долаш дола ди дий, цу дийнахьа АллахӀа хьисап де дӀатӀавигав хьо, шийна хьалхашка, АллахӀа хьалхашка Ӏооттаваьв хьо. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьаволча сага Дала хьисап мишта дергда хой шоана, йоах. АллахӀа дӀакъайлавоаккхаргва из, йоах, деррига адама. Цо даь долаш дола гӀалаташ дий, цо даь долаш дола къинош наьха даржа гучадоахача хана АллахӀа: хьа даржа аз тахан хьулдаьд хьона. Хьона кхерам бац хьона тахан, аьнна, эггара чӀоагӀа, дий хьона, АллахӀа кхаъ боаккхаш йола ха из, йоах. ХӀа, кхо моттиг я-кх уж. ТӀаккха, дий хьона, ларт тӀа дӀачакхвала вӀаштӀехьадаьлча сага, ер дуне даьха дац. Ер дуне ха йолаш да ер. Укх дунен чу мел дола хӀама да ха йолаш. Дусаргдар къематди, ялсмале, жожагӀате я сага ер. Цудухьа саго, пайхамара мишта йоах, صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Укх дунен чу хьо мишта хила веза хой хьона, йоах, гаьнарча наькъа араваьнна волаш вола саг, юха соций из, йоах, цхьан метте салаӀа аьнна. Укхаза вусаш вац из, салаӀа хьачувена ва из укх метте. Е гаьна кӀал Ӏохайна ва из салаӀа, е наб бе. ХьалгӀатта юха дӀаваха везаш ва из. Цу сага тара хила веза хьона, йоах, бусалба саг. ХӀана аьлча, кӀеззига йоаккхаш йола ха мара яц укх дунен чура. Вай дӀакхача дезаш ярий, из я йоккха йолаш йола моттиг, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа, дий хьона, из а бусалба дино вайна чӀоагӀа хьийха долаш дола хӀама да из. ДуӀа де деза бусалба саго. Вай Ӏуйран, сайран еш йола азкараш. Масала, цу азкарашта юкъе да: اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي, аьле оалий вай. Фуд цун маӀан? اللهم استر عوراتي яхар фу яхилга да? وآمن روعاتي яхар фу яхилга да из? Хьа Веза Даьла, са къайленаш хьулъелла, Веза Даьла, яхилга да из. Хьа Веза Даьла, са кхерамаш дий, согахь долаш дола кхерамаш маьрша делла, Веза Даьла, со кхера везаргвоацаш. Кхерамаш да адамашка, кхерам бац сага дег чу яхар бакъ дац. МоллагӀа саг ший дег чу кхерам чубелла ва, пайхамарашта тӀехьа из кхерам чубоалаш ба, адамий ДегӀамаш да уж, цу хӀамах лоравала везаш ва саг. Ну, пайхамара дуӀа мишта даьд: хьай Везан Даьла, иштта са кхерамаш дий, маьрша делахь са, Везан Даьла, со кхера везаргвоацаш, яхаш дуӀа даьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта хила веза бусалба саг, Даьлага дуӀа деш, из ший кхерам дӀабаккха безаш дола бахьанаш леха дезаш ва из. Ну, уж бахьанаш мишта хила деза цунна? АллахӀаца хоттаденна хила деза из. Цу тӀехьа цу кхерамо бусалба наьха хӀама кӀалдут чӀоагӀа. Хьал Ибн Хьазма фу йоах, тӀехьара хьоахаду вай цхьа дош. Хийла саг кхералу йоах цхьадолча хӀамах. مخوف فكان التحرز منه سبب وقوعه, йоах цо. Саг кхера долаш дола цхьадола хӀамаш хул йоах укх дунен чухь. Цхьадола хӀама хул-кх вай цӀи яккха тӀехьа кхераш цхьадола хӀама. Но сел чӀоагӀа из цох кхерара дий, АллахӀа из хьо сел чӀоагӀа цох кхерара, цу хӀамах кхерара, АллахӀа хьона хьатӀакхоачаргда из, йоах. ХӀана аьлча, боарама хьо тӀехвалара. وأصل ذلك الإفراط الخارج عن حد الاعتدال. Хьо сел тӀехваьнна цу хӀамах кхерара хьатӀакхоачаргда хьона из АллахӀа, йоах Ибн Хьазма. То есть тӀехваьнна кхера йиш йолаш вац, цхьадола хӀама лорале, АллахӀа лорале йоах хьога. Лорале. Ну, тӀехваьнна хьо сов боарама тӀехваьнна кхераш хуле, АллахӀа хьо сов кхерара дий цу хӀамах, хьо иззал чӀоагӀа лоралуш а, хьо кхераш а де хьона хьатӀакхоачаргда-кх хьона из, йоах. Из бахьанца бусалба наха шоай дегаш тоадеш хила беза, АллахӀацара уйла тоаеш хила беза, АллахӀацара гӀулакх тоадеш хила беза. Шоай дин шоаш дитарах кхера беза, дин кердадаларах кхера беза. ХӀана аьлча АллахӀа шоашта денна долаш дола ниӀмат Ӏокхесса йиш яц. Первый кхерам хьатӀабоагӀаш а дийна, дин Ӏокхувсаш вола саг, валлахӀи, биллахӀи, вац из Даьлаца уйла йий, уйла нийсйолаш саг вац из. ВаллахӀи, вац из Даьлаца дог тоадаь саг. Из-м испытани я сага. АллахӀа зувш, но цу испытанеца хьахайт хьона, хьай хьанчул тӀехьа мел чӀоагӀа дог тоаде деза хьай, мел чӀоагӀа хьай хьаькъал тоаде деза. ХӀана аьлча, мел чӀоагӀа хьай Ӏакъидат тоаде деза Даьлацара. Ӏакъидат нийса долаш вола саг, да, лоам бехье яхаш йола гаьна тара ва йоах Ӏалимнаха. Лоам бехье мел дукха мух хьекх, хьекхаций? Е ущелье чу яха хьона цхьа га, босе йий, лоаме босе тӀа иштта ягӀаш хул-кх, вӀалла меттара ца йоалаш га. ЧӀоагӀа ба цун, овла чӀоагӀа ба цун. Цун тара ва йоах нийса Ӏакъидат долаш вола саг. Ӏакъидат чӀоагӀа доацаш вола саг ший дег чухь, из сенна тара ва хьона аьнна аьлча, да, гӀадам дий, гӀадам. Цунна тӀехьа овла хул-кх ший цхьа, овла болаш хул-кх хӀама хилац. Эггара хьалха мух хӀама хьакхинге дий хьона, из хало хьатӀабинге хьакхий дий хьона дӀавода из, ший овлашца. Иштта хила йиш яц бусалба саг. ХӀана аьлча дог дий, дог из тоаде деза цо. Кхерам яхаш дола хӀама моллагӀча дег чу ба кхерам. Тхьовра вай ма аллара, пайхамара дегаш тӀа Дала из кхерам чубеллаб, определённо хӀамах кхера везаш. Но из фу яхаш да, цу кхерамах кӀал ма виса яхаш да из. Вехий ма хьовз. استعن بالله ولا تعجز. АллахӀагара гӀо леха хьайна. Вехий ма хьовз хьога, йоах хьога, ва бусалба саг. Хьога кхача дезаш дар хьатӀакхоачаргда хьона, но из хьатӀакхачадаьларе, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ, قدر الله ما شاء فعل. АллахӀа лайнадер иштта. АллахӀа ший лайнар чакхдаьккхад аьнна, иштта ала йоах пайхамара. Лакха волча Дала вай Ӏакъидат тоадолда. Лакха волча Дала вай дегаш тоадолда. Лакха волча Дала бакъдолаш дола элчан суннат тӀа дахар лолда вайна. Цу тӀа кхалхар лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.